Nührünü abi müngu ta abi müire, nührünü abi müngu ta abi chah yuzire. Hütsü penü müyocheh, hütsü penü müyochehba akünyang arangcheh la künyangtare. Tunüo nührünü abi chah yuziba nü tingkeh nührü anü akangcheh ngure. Akhudiba Peter, akhi ayung 1 akhi 8 ko 9. Nührü apümrüti anyanya atsa. Ko mumu akünyang seyochore. Akang ati king ko pikha atsa ko tsatsa atsa shulüm Tsingrangba khyang anengse ko chichichore. Hiba SPYD nü khakuchicho kheba thapcheh la khütoi aza azi ko ashu ko amünyi lanü khütoi shibülung nü roko nührü apümrüti künyangse khechore. Ade ihsa kheo wünung ihnü thapcheh ita khe müchire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur 2021 SPYD khakuchicho kheba thapcheh nyümong 5th Mungmung 2021 bekhyah 10 AM langnünung alobe S Anandla, yuchorü Athrangpu Chambung M Mongzar, Youth Pastor SBLD, adikeh tsangkhitanang Azingpu Lichomong Mongzar, Advisor SPYD, khiku abi nengse, Worship Team, kuthsi müsachehnung Reverend Tridong Pastor, müling yuva solo alobe Tsabila Anar, amüsayu khinung alobe Kepila, amüsayu Youth Pastor SBLD, achangka tsangkhitanang amülung. Chanilang ihsa kheo wünung thapcheh ita lile. Hiba thapcheh khecho khu ihsa apümrü amüwa nguba tsinung tsü yuzi lasih king khüdu tsü dangkhidangnang nü yingsoh nyüre. Yanglilüm amüi achomang akupung wa Tsingrang. Hiba nyümong atsa nengdang nü khyang anengse ko aticha mülachere. Nü müyurüti nyümong tharotachi. Nü tingkeh baba nguchi apüm akong ngusohko. Lüpcho sirlanü nünü khümchoko nü khyang anengse ko aticha mülachere. Hiba nyümong atsa khüdula khaiba konotinü khakuchicho kheba thapcheh la nyitsarü khütio nohlüm khümnung liro akupung wa Tsingrang, ihrü limih shutsanü tu nguchinung müko, nü anü amüsa ihrü yola zeng, alaa tsü wa Tsingrang, sükhu nü amüsa yu ihrü michah shunung liro, apu akangsa nü anünü biching, ro liba apüm müyurüti amüwa nguko tsinung tsü, nü Tsingrangba khunü ihrü te langnürü diuba tsang. Amüi Jisu, hiba shibülung tikehpü müchangka tiza, nü Tsingrangba amüi achomang michah ihrü langnang konü, tikehpü müchangka tachi, ihrü akang bekhyah, lüpcho nü khehzalang tu müyocho, Jisu neng kuba u Tsingrang yang dangkhidangnangre nü lümcho tsang. Amen. If the oldest way you meet her, take me there, take me there. If you need, it's just an offering. It's right here, my life is here, and I'll be a living sacrifice for you. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. I wanna be tried by fire. Purify, take whatever you desire. Lord, here's my life. I wanna be tried by fire. Purify, you take whatever you desire. Lord, here's my life. If your glory wants to come in, let it fall. We want it all. Lord, your fire is consuming. Fill this place, set it ablaze, and I'll be a living sacrifice. whatever you desire. Lord, here's my life. I wanna be tried by fire. Purify, you take whatever you desire. Lord, here's my life. Clean my hands, purify my heart. I wanna burn for you, only for you. And take my life as a sacrifice. I wanna burn for you, only for you. Clean my hands, purify my heart. I wanna burn for you, only for you. Take my life as a sacrifice. I wanna burn for you, only for you. Clean my hands, purify my heart. I wanna burn for you, only for you. And take my life as a sacrifice. I wanna burn for you, only for you. I wanna be tried by fire, purify. You take whatever you desire. Lord, here's my life. I wanna be tried by fire, purify. You take whatever you desire. Lord, here's my life. Dangkhidangnangre. O amüwajübong Tsingrang, nü khyang du anengse ko athichi amüla jüre. Tunüo nünü ihrü akangti tsaying te khing yoba jüba, adesü nü mübünung tsatsa atsa müwacho. Amüsaba kuyang künyang longpinü ro lile, akang mübücha lake kukhi nübi akang amülung khütoinü akünyang amübü, amükap amübü, thüre lanü khüdu Khristarü khümki pohki hila hiro yoba jüro amüiba uwa. Ade ihrünü nü khyang anengse ko athichi amüla jüre, hiri kuthsi ihrü khehla lide, ihrü bichinyecho, ihrü thsanyecho thsako, tange amüiba uwa ade nü amüsaba tsingtsang la hirore, nünü müsachehjang ako, akang liba lithronü, ako ngunü, müsho, nü nenglanü, chah liba, mono adrongnü ronung ko nü nguchi mükap nguchinung. Khehchi thsarü ako ananürü apüm nünü alaa biching nünü trong rükong. Alaa tsü kukhi nübi akang amülung khütoinü künyang longpinü. Nü Jisu Khrista lümchehnü amübü jüko amüiba uwa. Lithronü arüh khyang jünung tusü mühle. Ninglangrü tati khangthu arüh tsüta apüm nünü müwajangnü. Arüh tsaying te khing yoba jang. Atsa arüh amütsa apüm lanü nünü kyangjang. Müi kulang ako atsa arüh nengdang kuthsi adrong khütoba la arüh tazeso tange. Künyangnü, longpinü, adesü mütozah mükap nguchinü, ninglangrü amüwanung la ako nguliwünung nünü trong ko rükong ta. Khristanü, khütang thangchi müwajüchonü, anengse ko athichi amülacho, nü khehla piyocho, müsacheh dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsa. Amen. I've walked among the shadows, you wiped my tears away. And I felt the pain of heartbreak, and I've seen the brighter days. And I've prayed prayers to heaven from my lowest place. And I have held your blessings, God, you give and take away. No matter what I have, your grace is enough. No matter where I am, I'm standing in your love. Mountains are above my life, to the one who set me there. In the valley, I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. I've watched my dreams get broken. In you I hope again. No matter what, I know I'm safe inside your hand. The mountains are above my life, to the one who set me there. In the valley, I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. Father, you give and take away every joy and every pain. Through it all, you will remain. Over it all, Father, you give and take away every joy and every pain. Through it all, you will remain. Over it all, on the mountains I will bow my life. In the valley I will lift my eyes. Yeah. On the mountains I will bow my life to the one who set me there. In the valley I will lift my eyes to the one who sees me there. When I'm standing on the mountain, I didn't get there on my own. When I'm walking through the valley, I know I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. You're God of the hills and valleys, hills and valleys, God of the hills and valleys, and I am not alone. And I am not alone. Ro arüh mükepü müya. Sünüsü abüdongrü anyüh mütikehcheh, abinü khüdu chünyinung ko akhu müinung. Khüdu te yocho nyinung ko akhu tsü müchümükehnung. Nührünü Tsingrangba ko kuthsi anyüding mütikehcheh. Chanyang hiba bekhyah, bekhyah khikya khyonü ihsa te changdanungba, throchehnü liba azengtacho tsü Joshua mükepü müya. Joshua mükepü müya. Joshua chapter 24. Joshua mükepü müya, ihnü bekhyah khümchonung shulüm ihnü apüm mükhire, tanye süla arüh 14 ko 15 tsü khire. Joshua 24 verses 14 and 15. Joshua-nü mütozah yocho, hütsüeko ade Abüdongba teaching ko yuje cho abi dikeh. Nührü jümürünü Mesopotamia ko Ijip la mübüba tsingrangti tsü ping ko Abüdongba tu dikeh. Nührünü abi müdikeh nyükhang Mesopotamia ko la nührü jümürünü mübüba tsingrang dikehnungwa mahkhang nührü ade liyaba Amorrü tsingrang dikehnung chünye throching. Ta ih ko i kukhi la ihrü Abüdongba dikehnung. Ta ih ko i kukhi la ihrü Abüdongba dikehnung. Tsingrangba yu khiba ko yuchiba la hütsüri müwajüsoh. Hiba Joshua mükepü müyasha, jakiba chanyang bekhyah khikyanü ihsa te changdanyüba tsü decision. Ihsa kangla athungchi kheba, athungchi kheba yo bekhyah akhi kyo khyünü ihsa te changdanyere. Joshua hi Israelrü langnürüti yola khüdubinü yujecho langnürü khüdu. Israelrü langnürüti yola khüdubinü faithful leader khüdu Joshua tsü thsashe konü yore. Ko Joshua-nü hila Israelrü te arüh abinü Shekem la tsüsheba arüh te yoba tsü, chünye langnü nührünü apa Tsingrang tsü tikehnung a, o akang liba, yuje liba ko akang liba khüdu Tsingrang tsü nührünü tikehnung hütsü nührünü throcheh ko Joshua-nü tsüshenü yochoba ihsanü ngure. Ko Joshua-nü hütsüba Israelrü te abinü yoba chünye langnü throcheh nührü apa Tsingrang tsü tikehnung a, akang liba Tsingrang tsü tikehnung hütsü throcheh pü khanglang abinü arüh te example thsanü, atüzü thsanü ngusohba tsü, ta ih ko ihrü kukhi la, ihrü Abüdongba tikehnung ko abinü declare thsanü, abinü mishasho yo ihsanü ngure. Bible lanü thing müthijide, Joshua hi tsü Israelrü Egypt lanü arüh nüchi tsiba hütsü müide hütsü belang abi surochoe konü yore. Ko abi hütsüba khanglang abi Mosa-nü hütsüri Kanan la anyingchocho limih lang füza thsarü arüh limih, anyingchocho limih mahkhang Kanan limih tsü müchitinungba füza thsarü arüh thüre nyü müthehba yola abi tsü khüdu thsazichoe konü yore. Hütsüba khode Mosa shasho Joshua-nü khütang akungunü Israelrü yuchoti tsü nüba hiba anyingchocho lila abinü nozüducho ko hütsüba hütsüla Tsingrangba tikehnü licho ihsanü ngure. Khode Joshua tsü arüh yo Israelrü langnürü kangcho, abinü Israelrü te khüdu yoba tsü, ihsa apüm Tsingrangba Abüdongba khanglang inungba, mahkhang Abüdongba jingte Abüdongba tikehnungba nengdang abinü arüh te zochichoba, arüh te thsachichoba ihsanü ngure. Ko hila abinü yoba tsü, arüh te yoba tsü, nührünü akang ko asü michah nührünü throcheh, mahkhang amüwanung ko atsanyang hütsü michah throcheh ko abinü yochoba ihsanü ngure. Life and death, ko prosperity ko destruction. Akang ko asü kheba throchehnung hütsü throcheh konü yochoba, ko adesü amüwanung ko chokehchola, mahkhang amüwanung ko atsanyang jüba anyi yolanü khüdu throchehnungba Joshua-nü arüh te yocho ihsanü ngure. Ihsa apümnü müdhe Bible lanü yoba tsü Joshua tsü kang tsipa thüre licho ihsanü yuchinü lile ko ihsanü müdhenü lile. Joshua kang yare tsü Egypt la Israelrü ayurü surola liba, hütsüla kang yare tsü Egypt la liko. Adesü kang yare tsü hütsüri akung ase lila arüh thachinü rümchirüchi bekhyah hütsüri kang yare tsü akung ase lila lichoba ihsanü ngure. Ko abi yo achangka kang sangre tsü Kanan limih la, anyingchocho limih la hütsüri abi khütang akungu Tsingrangba tikehnü licho ihsanü ngure. Ade hiba bekhyah la tsü Joshua tsü adila abi sünungba amünyi thsarocho. Khode abi sünungba amünyi thsarocho, hitade Joshua-nü Israelrü tsü Shekem la tsibülungba abinü arüh te remind thsaba tsü, Tsingrangba-nü mahkhang arüh Israelrü tsü khüdenü rocho hütsü lümkehnungba nengdang Joshua-nü arüh te yocho. Ko Tsingrangba-nü arüh shitsü ayungla, hita shi arüh noroba la, Tsingrangba-nü arüh michah khüta nguchicho hütsü lümchehnungba nengdang, Tsingrangba-nü arüh khyang khüta drocho, Tsingrangba-nü khüta arüh khyang langnücho, Tsingrangba-nü khüta arüh tsütati atümung chihi müwajüba, hita shi Tsingrangba-nü khümcho norocho hütsüba tsü lümchehnungba nengdang Joshua-nü Israel te mütozah yocho ihsanü ngure. Hiba khode chapter 24, Joshua ahi mükyüba müya hila thingnang, hila akhi kyanü, Joshua-nü akhi kyanü changtashoba ihsanü ngure. Khüta Tsingrangba-nü abi nyitsarüti khyang atsa nguchicho. Khütoi Tsingrangba tsü atsa thsacho arüh nengdang, Israelrü nengdang, abinü throchehnü liba nyitsarüti nengdang khütoi Tsingrangba tsü atsa thsacho ko arüh te khütoi atsa ngusohcho hütsü nengdang akhi kyanü chapter 24 la tsü ihsanü thingba de shikang Joshua-nü Israelrü michah changtasho ihsanü ngure. Joshua adila kang tsipa thüre alümching kangrode, adila abinü achangka Israelrü michah achangka declaration, Israelrü tsurü michah abinü jücho. Ko hiba nyümong abinü arüh te tsishiba arüh te yoba tsü alang müya arüh binü Israelrü te Joshua-nü yonü lile. Akhudiba tsü, Joshua-nü yoba tsü, jünirü jünilarüti, my brothers and sisters, ate ko lede, Abüdongba Tsingrangba tsü khütoi ihsa te atsa thsacho hütsü nührünü lümkeng. Jünirü jünilarüti, ate ko lede, aronung la sü thsanye, Tsingrangba tsü khütoi ihsa nengdang atsa thsacho hütsü tsü lümchehnungba nengdang Joshua-nü arüh te remind thsacho, arüh khyang lümkeh sili sudo ihsanü ngure. Tunüo Israelrü hi khütang anyi kanung khüdulanü Tsingrangba-nü khümcho norochoba lile. Hütsünü Joshua-nü Israelrü te hütsü lümkehnungba yocho. Anyiula Joshua-nü arüh te yoba tsü, Tsingrangba-nü arüh khyang khüta rünü liba lanü, ayurü suro lanü, arüh khyang nüchiba, arüh khyang nyeche tsüsho. Khütaba arühnü münguchicho limih khüdula, arüh khyang alih jüsho. Khütaba arühnü müthsasho ku Tsingrangba-nü arüh khyang müwajüsho. Ko ade ko lede khüta arorüh kih lanü Tsingrangba-nü arüh khümchosho. Hütsüri tsü lümkehnungba Israelrü te Joshua-nü yocho ihsanü ngure. Hila yonyüba tsü, Joshua-nü yonyüba tsü, Tsingrangba-nü arüh tsurü Egypt la, arüh yola, mahkhang ayurü suro la arüh liyachoba lile. Tanye hütsülanü arüh khyang nüchi khümcho noroba, hütsüri adesü arüh khyang khümcho norosho du mah. Tanye süla arühnü münguchicho limih khüdu, Tsingrangba-nü arüh khyang müwajüsho, alih arüh khyang müwajüsho, arühnü müthsasho kushirüti arüh khyang müwajüsho, ko arüh hütsüla lisohcho, ko adesü Joshua-nü yoba tsü, Tsingrangba-nü ade ko lede, khütoi bekhyah müipi, Tsingrangba-nü ihsa arorüh kih lanü khümchosho, hütsü tsü lümcheng konü Israel te yocho ihsanü ngure. Ade asangba la thingba tsü, yoba tsü, Joshua-nü arüh te yoba tsü, Israelrü te, nührünü laong khüdu, nührü akang lanü, nührü lili lanü, laong khüdu pehjünung lile pü yocho. Adesüba tsü hiri Israelrünü, arüh jümürünü, hütsüri Mesopotamia la ko Egypt la, arühnü apa tsingrangti, singkalap tsingrangti, kyothri tsingrangti, mübüroba, hiri tsü Israelrü tsurütinü, hiri tsingrangti tsü müpehjüba, arüh akang la, arüh yola, arühnü yobaba hütsü mübürü chichonü, Joshua-nü arüh te yoba tsü, nührü akang la, nührü lili lanü, lang khürü pehnungba lile. Ko hütsüba tsü, apa tsingrangti tsü pehnungba lile ko, Joshua-nü Israelrü te remind thsacho ihsanü ngure. Amüyau la, Joshua-nü yoba tsü, ihsanü Abüdongba Tsingrang tsü dikehnung ekhang. Abüdongba Tsingrang, yuje Tsingrang tsü akang liba Tsingrang tsü liro, hütsü tsü nü ko ihsanü dikehnung ekhang. Ihsa lasking atümungnü khakuchichonü, abi dikehnungba tsütale ko Joshua-nü yocho ihsanü ngure. Abüdongba Tsingrang tsü ihsanü, nü ko ihnü, adidinü, chengelangdinü, Tsingrangba, müchangkaba Tsingrang, akang liba Tsingrang tsü ihsanü, dikehnungba ihsanü chongchinü khang, anengdangnungnü mah tanyisü, ihsa lasking atümungnü khakuchichonü, Abüdongba Tsingrangba tsü, dikehnung tsütanü lile ko, abinü yocho ihsanü ngure. Hütsüba khangle Joshua-nü arüh te yoba tsü. Chengelangnü throching, arüh 15 la yoba tsü. Chengelangnü throching, nührünü jümürünü mübüroba Tsingrang tsü dikehnung-a, hütsü mübünung-a, nührünü müchangkaba Tsingrang tsü mübünung, chengelangnü throching. Ta ih ko ih kukhi la, ihrü Abüdongba Tsingrang dikehnungba. Joshua-nü yocho ihsanü ngure. Nyitsarü akang la, decision. Ihsa akang la, hila thingba thichide. Joshua-nü abinü athungchi decision ka atsa khyücho kunü, abi akang la amüwanung ngucho, abi kukhi la amüwanung ngucho ko Israelrünü Tsingrangba khyücho dikehcho ihsanü ngure. Hütsüri ihsa akang hi tsü, ihsa akang hi tsü decision nü ihsa akang hi külüpre. Ihsanü athungchi khyüba hinü ihsa akang külüpre. Ihsanü kang sangre yere belang mahkhang khürü nengdang kang thangyang rure sanung kole. Akhutsisho bekhyah la, Tsingrangba, yujecho Tsingrangba dikehnungba thungchichonü, adi dashi Tsingrangba-nü nü khyang tsingtsap kutsap müwajüba, akang tsaying deking uba jüba khümcho nororüsü müyoche. Mahkhang kang mükyasangre bede, nünü ih khiba ihnü hütsüba government job, mahkhang hütsüba department la ihnü nguchinung, nü thingki yubaba, Tsingrangba te yubaba ihsanü yangchirocho, kamadio chenge Tsingrangba-nü nü khyang hütsüba nguchi müwajüba ihsa khyang dikeh yasohnung, nguchi yasohnung sü kohle. Hütsüeko ihsa akang la decision, athungchi khyüba hi tsü khütang atungde lile. Ihsanü kang mükyasangre belang decision khyüba tsünü, chenge nü ko ihsa akang tsü ade liro yarüba lile. Tsingrangba rü amüwanung la liroba tsü, ihsanü athungchi khyüba tsü lile. Hütsüekonü ihsanü, ihsa akang la, athungchi decision khürü khyücho la, akalang ihsanü regret thsacho, akalang ihsanü wücho decision khyücho mülio. Athungchi khyücho mülio. Mahkhang, ihsanü athungchi khürü khyünungba, mükhyüba pehjüba akalang ihsanü, o ihnü hütsüba athungchi tsü khyüba chakoba, nünü lümchoba, regret thsanü, mahkhang nünü thalinü khyünyechoba, lümchinü mülio. Mahkhang nünü decision, athungchi khyüba la, nü khyang alung müzi jücho, phamüling jücho, khürü mülio. Ihsa akang la, chenge hiri pari khüdula, nyitsarütinü athungba ashibülung wünung de, chenge lang ihnü tu jingki yuba wünung, hütsü mii nü decision athungchi khüdu khyünungba yo lile. Mahkhang Tsingrangba-nü nü khyang kuthsi athung müwajüko, hiba kuthsi ihnü khehla invest thsanung, ihnü khehla bichinung, ihnü khehla yonung ko nünü hütsüri decision athungchi mükhyüba nünü lümthingnung mii kohle. Mahkhang iyo vacation khehla ihnü pehnung. Mahkhang khehba chaka la mütam la wüko iyo vacation tsü ihnü spend thsanung ko lümthingnung kohle. Mahkhang akhizarüti nengdang, student nengdang, nünü nü yo career tsü tula pursue thsanung. Nünü khiba, nü graduate thsaba mahkhang master thsaba, nünü thingki nguchi nengdang, nü lümchungdi tsü tu thsabanungba, nünü athungchi khyünung kohle. Athungchi langbaba ihsa kang la roshirere. Hütsüeko, ihsa akang la, mahkhang ihsa akang nengdang, achungchi hi, decision hi tsü, khütang atongde lile, ko ihsa akang nengdang, khütang hütsü atongde khüdu lile. Hütsüeko chünyelang, ihsa yutsirüti, shomülang, mahkhang chünyelang hiba amüsa kula, züro pümnü lirüti, nü ko i kukhi, nü ko i akang nengdang, achungchi tsü tu liro. Joshua mükyüba müyü thüre münga la, Joshua-nü achangka lang yoba tsü, ta i ko ihrü kukhi la, ihrü Abüdongba dikehnungba, Joshua-nü la achungchi khyücho ihsanü ngure. Nyitsarünü achungchi khyücho la, achungchi khyücho apüm tsü atsa mütsare. Khürü achungchi khyüba la, ihsanü tai achungchi khyücho kunü, tai chochicho kunü, ihsa akang la, amümüwa, mahkhang akang changka beba, ko shaba sü shinung kohle. Bible la sü tsure, nyitsarü khürünü, arüh tai achungchi khyücho ku, arüh akang la, asü hirocho, mahkhang akosha hirocho, ihsanü ngure. Khode, lipo asang, Genesis 3:6 la dhingrünü, Tsingrangba-nü Eden dala, hütsüri alunglang yaba singdong lanü singsi tsü tatsünüba Adam ko Eva anyüde yochoba, Eve anyüde yochoba lile. Tanye khode mürünü ro Eve te thsachacho, hütsütade Eve-nü, hütsütade abinü lümthing yaba, Eve-nü hiba singsi tsü tsunungba achungchi khyücho. Abinü, abükyünü decision khyücho. Hütsünü Eve-nü khode hiba singsi tsü abükyünü tsucho. Hütsü kunü limih la asü hirochoba ihsanü ngure. Abükyünü wrong decision khyüba. Hütsüba singsi tsü mütsucho inünü kümde yo alimih la asü hi müroko linung. Tanye süla Eve-nü hütsüri achungchi tai khyüba. Abinü tsüba singsi tsunung tsü abükyünü chungchi khyücho kunü. Hütsü tsucho kunü alimih la asü hirochocho ihsanü ngure. Adesü Genesis 13, lipo thüre asang la dhingkhang, Lot te khyang Abraham anyü, adela anyü khütang alirü kangcho, anyü ku kanglungrüti khütang zikehcho, anyü ku lirüti khütang zikehcho, adela nyümong mah ku arüh ku lirü kala yapata, müke mükuta licho. Hütsünü Abraham-nü Lot te yoba tsü, icha aro adela linung mütsanung, icha zanung, mütüm babalang zanung. Hütsüeko Lot te, nünü mütüm tsü choching, nü ba nyücholang nünü choching wang ko, hütsüta yode. Lot-nü Sodom Gomorrah lang king chochicho. Ko hütsüba ihsa Genesis thüre taku, lipo thüre taku la dhingkhang, Lot-nü abi yo decision, abinü achungchi, abinü chochiba, limütüm tsü tai thsachonü. Khode, Sodom Gomorrah rü nyitsarü te münyinü jingchonü Tsingrangba-nü arüh yangdi tsü changjacho, hütsütade Lot abi yo kuthsi kuro, khütang thangshinü liba, hütsüri apüm changbicho, ihsa Bible la, lipo thüre taku la dhingkhang ihsanü ngure. Adesü yukharü thüre thüro la, Samson-nü, khingkurü adrong lile, tanye adrong liba yolanü, Samson-nü Delilah chochicho. Ko Delilah chochicho kunü, abinü chochiba tsü tai thsacho kunü, hütsü kunü abi yo tase atümung changbicho mado. Abi yo tase atümung changbiba, abi achangka la abi yo akangsa changbicho ihsanü ngure. Hiri tsü Bible la khürü nyitsarünü wrong decision khyüchoba, wrong choice khyüchoba, jab chochichoba, tai chochichoba, akang la, hütsünü arüh akang la asü mütoba, akoshaba mütocho ihsanü ngure. Bible la ihsanü khürü dhingba de shikang, yuje lang, right choice, right decision khyürüsü ihsanü ngukhang, ade ihnü kobe khebare Joshua-nü, ih ko ihrü kukhi la Abüdongba dikehnungba tsü Joshua-nü right choice khyüchoba ihsanü ngure. Adesü, akhudiba yangthsarü asang taku la, Solomon-nü Tsingrangba te lümlong chingcho. Solomon-nü Tsingrangba te abinü akang ali kuthsi kuro müching. Solomon-nü Tsingrangba te abinü nengse nengkung müching. Solomon-nü Tsingrangba te abinü tase power müching. Tanye Solomon-nü lolüm khüri kangba, ih ko i yanglih michah yangthsa thsanung nengdang, ih khyang Tsingrangba lümlong müwajüng ko Solomon-nü lümlong du chingdang kitanücho. Hütsünü Tsingrangba-nü Solomon khyang nyitsarü süchasü müliba amüdhe atsatsa lümlong Solomon khyang müwajücho. Ko Solomon-nü müchingba minü Tsingrangba-nü abi khyang kuthsi müwajücho, abi khyang tase müwajücho ko Solomon khüdubinü khütang tase zirü atsatsa abisü lümlong zi azi yangthsarü khüdu kangcho ihsanü ngure. Solomon-nü tsü abinü atsalang decision khyüba, abinü achungchi khyüba Tsingrangba te chingchonü. Tsingrangba-nü hütsüri abi khyang müwajücho ihsanü ngure. Khode dirü ihsa decision külüpnung tsataro, Tsingrangba yangchinung tsatanü lile. Tsingrangba yangchinung tsatanü lile. Tsingrangba-nü ihsa nyitsarü müipi khyang, Tsingrangba-nü ihsa te throchehnungba capacity jüba lile ko ihsa te yore. God has given each man a capacity to choose or of choice. Throchehnungba, mahkhang ihsa long khüdu throchehnungba nengdang Tsingrangba-nü ihsa khyang tase chonü lile. Ihnü Tsingrangba khyang tsü müinung mümüinung, hütsü ihnü throchehnung. Nühnü Tsingrangba khyang tsü müinung mümüinung, hütsü nübu ko nü kangshah kile. Mahkhang ihnü Tsingrangba tsü dikehnung müdikehnung. Mahkhang nühnü Tsingrangba tsü dikehnung müdikehnung, hütsü nü yo choice, nü yo choice lile. Nühnü throchehnungba lile. Sünüsü Tsingrangba chah, sünüsü Tsingrangba chah yudsinungba nü khyang force müthsashi. Nü khyang müzochishi. Mahkhang sünüsü Tsingrangba dikehnungba nü khyang force müthsashi. Mahkhang sünüsü nü ninü yanglih wüng konü nü khyang force thsanung müko. Hiri atümung tsü ihsa jangjangnü choose thsanungba. Hiri atümung tsü ihsa jangjangnü throchehnungba lile. Adüzüba tsü, Tsingrangba chah yudsinung müyudsinung tsü, Tsingrangba chah dikehnung müdikehnung tsü, nü ninglang yanglih wünung müwünung tsü, hütsü aparü khüdunü nü khyang hiroko jünungba yo mah. Aparü khüdunü nü khyang chu süsohnungba, throchehsohnungba mah. Ta hütsü nü ko nüpu, nüpu ko nübükyünü hütsü throchehnungba lile. Hütsü palunü kohchehba khüdu lile. Hütsünü palunü throchehnungba lile. Hila, ihsa akang la decision khyünungde, lang anyünü ihsa kang, khütang powerful, khütang tase zinü ihsa kang influence thsaba tsü anyü lile. Khüdu tsü Satan ko khüdu tsü Tsingrangba. Satan-nü tu thsaro ihsanü athungchi, lang khüdu ihsanü nguchinung thsade. Satan-nü ihsa kang limih shutsa mükhyamürü, ihsa kang ati nengdang, ati bekhyah akhikya nengdang künyangsohnungba, jangrasohnungba, lungyapsohnungba nengdang ihsa kang influence thsanung mükapre. Tanye Tsingrangba-nü khode thsaro, Tsingrangba-nü la ihsa kang amüwanung hiro jünungba, akünyang hiro jünungba, ko müchangkaba akhümcho, müchangkaba akang jünungba nengdang Tsingrangba-nü ihsa kang nguchire. Hütsüeko ihsanü, Tsingrangba ko limih shutsa, Tsingrangba ko amünyi anyü aro khodesü ihsanü mütikehchi. Akohbe Bible khirünü khütang tsü khiko Matthew 6, Matthew 6 arüh 24, Matthew 6 verse 24. Hila sünüsü abüdongrü anyü mütikehchi. Ko Jisu Khrista-nü ihsa te yonü lile. Hila tsüba kyo, ihsanü Tsingrangba dikehnung throcheh kang, Tsingrangba du tsü dikehnung mahla, ihsanü limih shutsa dikehnung mükoh. Mahkhang ihsanü limih shutsa la ihsanü, mükhyamürü la ihsa kang liya kang, ihsanü Tsingrangba dikehnung mükoh. Tunüo nyü khüdunü, abüdongrü anyü dikehnung mükoh ko Bible la yocho ihsanü khütang tsangtsang ngure. Abinü khüdu thanyinung ko khüdu müinung. Khüdu te yocho nyinung ko khüdu la müchamükehnung ko yonü lile. Abüdongrü anyü dikehba tsü khüdu müinung ko khüdu la thanyinung ko yonü lile. Hütsüri ihsanü, limih shutsa la ihsa akang lirü thsakang, ihsanü Abüdongba dikehnung mükohnung. Tanye sürünü Abüdongba dikehnung chungchiro, arühnü limih shutsa tsü atümung pehjüba Abüdongba du yuchecho dikehba. Hütsüeko chinyelang hila yutsirdi. Chinyelang nü ko iyo decision achungchi tsü tu liro. Chinyelang nü ko iyo achungchi tu liro. Joshua kyo nünü yujeba lang achungchi tsü khero mükhero. Yujeba lang tsü khero mükhero. Hila chinyang hila kunuti khütoi zaronü liro. Kunu bekhyah, youth bekhyah hi tsü, khüdu binü important decision külüpba bekhyah khüdu lile. Kunu bekhyah hi tsü. Atungde achungchi khyaba bekhyah khüdu la ihsa kunu bekhyah ihsa khüdu la liyare. Ta adesü, nünü achungchi khyaba apüm yolanü, nünü Abüdongba Tsingrang dikehnung chungchiba tsü, nünü chungchinung throchehba atümung yolanü atiba ko atungdeba tsü Abüdongba dikehnung throchehba tsü lile konü yore. Adesüba tsü khode ihnü hila Abüdongba dikehnung ko yororo. Hi theology khikonü pastor tsü, women pastor, youth pastor tsü, missionary tsü, reverend tsü, Tsingrangba dikehnungba yoroba mah ko. Ta nünü khode Abüdongba dikehnungba nünü throchehro. Adesüba tsü nü la siki atümungnü Abüdongba khyang khakushaba. Nü secular job, government job papa langla yachinung kole. Nü yo career lang papa la yangchiyanung kole. Tanye nünü Tsingrangba chah rükeh liba, yujechonü Tsingrangba khyang dikeh liba, hütsü nengdang yoroba lile. Nünü lang papa adrong throchehnung le, tunü kunu bekhyah hi tsü, atungde decision khyünungba, ih graduate thsaba ihnü tu nguchinung, mahkhang ih masters khyaba ih tu nguchinung, ih tu thsanung, hiri atümung tsü dangkhidangnang lümdhingnü, achungchi khyaba bekhyah khüdu lile. Tanye hila Tsingrangba-nü ihsa te yonyüba tsü, hiri achungchi khyaba apüm yolanü, nünü kheh nyümong, Tsingrangba tsü dikehnungba nünü achungchi khyaro, hütsüba tsü nü nengdang achungchi khyaba yo apüm yolanü, atungdeba ko important ba khüdu tsü, hütsü thsanung e ko yore. Hütsünü tuturü achungchi khyünung liro kunutinü, choyo asang banga thüro la hita yonü lile. Nü lasih apümnü Abüdongba chah yuzeng. Nü lümcho ko müdhecho la khodesü longtala. Nü nguchi apüm la Abüdongba lümching ko abinü yuje lang tsü nü te ngunung. Nü nguchi apüm la Abüdongba lümching ko abinü yuje lang tsü ngunung. Hila kunuti te mütozah yonyüba tsü. Ihsanü müdhecho la, ihsanü sitsacho la longtala konü Tsingrangba-nü ihsa te yoroba lile. Choyo asang münga thüro la yoba tsü. Ihsa müdhecho sitsacho la longtalang. Tanye süla ihsa lümchung, ihsa nguchi apüm la tsü Abüdongba lümching, ko Abüdongba-nü nü nengdang tu thrichonü liro, Abüdongba-nü nü nengdang tu yobuchonü liro, Abüdongba-nü nü nengdang lümchung tu liro, hütsü tsü nü khyang thongunung, hütsü tsü nü khyang chanung eba yoroba lile. Hütsünü kunuti hila, akhizarüti, khütoi chanyang zaro apümnü liro. Nührünü achungchi khyünung te tsü, Tsingrangba yangching, Tsingrangba khyang nührü lümchung atümung khakuchichang, ko Tsingrangba-nü nührü khyang, Tsingrangba-nü nührü khyang yoba jüba, lümchung nguchi nü tingki tsü tu liro, hütsü Tsingrangba-nü nührü khyang thongunung. Hütsüeko chanyang hila yutsirüti khütoi zaronü liro. Ihsa limih shang hi, aronung, atu tu tikehnung, müyochehba shang khüdu la ihsa liyale. Atsiba bari la kunu ashiplung la ihnü hiba yunü la changdako. Atu tik tukinung hütsü ihsanü müyochiba shang khüdu la ihsa liyale. Chünye limih kinyübong amütsa dündu mah. Limih tsürü chongcha pamling lang thüre ihsa bete lakhu yale. Arüh nung atranung alüm anung nü chingba ihsa lakhu tsiyaba. Chünye lang ihsa tsaying dekin linung kole. Atu la ihsa apu kiba suro la linung kole. Chünye lang ihsa apu kiba suro la chongcha nü mürümrang linung kole. Tani kamadio atu la nü amichahba pümji la pümba. Nü hechi nü, thichi nü, künyang nü linung kole. Ihsa atu tikinung ihsanü müyochiba limih la ihsa lire. Ko hiroh-i bekhyah la tsü yutsürütinü decision achungcheh yujeba tsü kheh liro. Shita yu achungcheh tsü tu liro. Hütsüba khyünungba tsü khütang atungde bekhyah khüdu lile konü ihsa te yore. Achungcheh atsa khyünungba tsü. Hütsüeko hiba nyangya. Joshua-nü Israelrü te tsipülungba nührünü chünye lang throching. Jeremiah-nü mübüroba apa Tsingrang tsü tikinung wa. Akang liba Tsingrang tsü tikinung throching ko yocho kyo. Chünye lang sü hila, ihsa yutsürüti, nü ko nü kukhi, ih ko ih kukhi yo achungcheh decision tsü tu liro. Decision tsü tu liro. Nünü chünye lang Tsingrangba tikinungba, nü akang, nü lasih king atümung nü, nünü achungcheh khyaba tsü, nünü nü akang ayung la, nünü achungcheh khyaba apüm yola tenü, atungdeba amüwanungba tsü, hütsü thsanung ko. Israelrü te Joshua-nü mükyüba müyela yoba tsü, Shechem la tsipülungba Israelrü te yoba tsü, Israelrü te akhi kyanü yoba tsü, ihsa khüta tu suro la lirocho hütsü lümching. Ayurü suro lanü, rünü liba lanü, Tsingrangba-nü ihsa khyang lishi khümcho norocho baiko. Ihsa akung asili la kang yere tside, hütsüri Tsingrangba-nü ihsa khyang tsunung yonung ihsa tsata atümung, Tsingrangba-nü chihi müwajüh rocho baiko. Ihsa hütsüri, ihsa kang yere tashi ihsa tsirode, arorüh ihsa bete, adrong la khutsiko, tanye hiri atümung, kohchisohba tsü, Tsingrangba-nü ihsa kohchisohba, hiri arorüh kheh la de ihsa khümcho norocheko. Hütsünü Joshua-nü arüh te yoba tsü, hiri tsü Israel te yoba tsü, hiri tsü lümching, ko chünye lang throching, chünye lang throching. Nührünü apa Tsingrang tsü tikinung wa, Jeremiah-nü tikiroba, Mesopotamia la, mahkhang Egypt la tikiba, Tsingrang ti tsü tikinung wa, akang liba Tsingrang tsü tikinung, chünye lang nü throching ko, Israelrü te yocho kyo, chünye lang ihsa yutsürütinü sü, ihsanü himüla lümting, ihsa azadinü liroba, adi tashi lirode, ihsa akang la sü, ihsa bekhyah khüdu la la, münyi araba la, ayurü suro la ihsa licho baiko, ihsa nyüche müliba, amünyi la ihsa licho baiko, amünyi la ihsa akang changpinung du licho baiko, tanye Tsingrangba-nü hütsüba amünyi araba la demi Tsingrangba-nü lichichaba, ihsa kang nyüchechaba, ihsa kang adi tashi Tsingrangba-nü khümchoba jürüba lile. Hütsüri ihsa akang li, akang yong lirode, ihsa khata adrong ihsa bete la khutsiko ko, amünyi khata sü thsanung kole, limih la atsa, vara, asa, tsangnang, asa bete thsanung kole, lang thüre bete, chongcha bete, ihsa la khuroko ko, tanye Tsingrangba-nü hütsüri atümung la ihsa khümchoroko. Hütsüeko himüla ting, Tsingrangba-nü hitashi, ihsa chünyang tashi, akang tsaying dekhi ubu jüba hi, ihsa tsacho, ihsa müdhecho, sisa shonü mah ko. Tanye Tsingrangba-nü ihsa kang chomü, Tsingrangba-nü ihsa kang müishonü, Tsingrangba-nü ihsa khümchochoba lile. Hütsüeko chünye lang rung jünirüti, yutsürü atsati, ihsanü Joshua kyo, ih ko ih kukhi la, Abüdongba Tsingrang tikinungba ihsanü achungchi amüla khyünung. Tsingrangba yutsürü atümung tsüri müwajüsoh. Amen. Maso Youth Pastor, Tsingrangba yu asoba lanü khai, shibülung lirüti te chomüchede, mütozanü tikehba ko nü akang Tsingrangba-nü alaa müwajüng, ko longtire ihsa shibülung lirü sü atsauba lanü nyichehkoba, hita ihsa sü, hita tu nyiba müpehjünung ta ihsa akang la, nguchikangnü yuje saying khüdu la libanung, thali lakehchinü müdhe, sorry. Ade ihsa thapcheh achangkau yangnü ronung, achangka dangkhidangnang, müide ihnü dangkhidangnang yunü khüdu nyata müdhesohnyire. Hiba ihsa lithro pohki kunuti nengdang lümchehnung ko khe class A lanü dikehba akhizarüti, amilang akhizarüti nengdang sü lümchehnung ko adu zidu khe competitive exams papa jünung liro arüh nengdang sü ihsanü lümchehnung ko khe adutinü dikehba ihsa nguchi nguyang palu nü tingkeh nengdang liro linung thsanü liro abi te atroba chingnung ko achangka tsü ihsa thapcheh sü dikehnü achangchi langnü nü rocho shilüm abi khyang anengse jünung. Apüm achangka dangkhidangnang amülung ko ihsa khüdu thsanü amen thsanung nengdang zikanungba ihsa home evangelist tsakya taka khyang tsingdhingre. Achangka dangkhidangnang, dangkhidangnangre. Hallelujah, amüiba müsaba Tsingrang Jisu, nü khangdo anengse.